Haino hailam sogo khajani takote bukhuk songrono somung channel tini ke tui phaijau ka tok bwswkwi bai bwkha dalogwi songnani nahadi bwswkwi no mo haikhe chikon chikon khe rakha ang bwkha no bo rakha bo haikhe no chikon khaiye inke je bwswkwi rogo bufam lala liling tongmaro jotono poriskar ke swkagwi rabai kha bwswkwi ro ekdom kaham kaham kai no rabai kha angke phaidi ingke obono poriskar kai sunai ingke suwi bahai kai bahai kwrwi khlai tok bwswkwi bwkharong kai bahai tongo bahai kwrwi ke bahai kai saiman ani video pa esak norok nai tongdi ke norok nugui manana bahai kai songkai bahai kwrwi ngi man nahadi poriskar kai suka ekdom bar bar kai suka kwsung khai no ketak songmadi ke thanai nahadi asta mosla rwnai kisa thogo ingke tam bagui hingka bahai motom khainani bagui hingke ang parao phaijak aboni bagui para hingke tok bwswkwi bwkharok kheno mano aboni bagui songnani naikhe hingke piyas kwbangma khani piyas rwkha mosla tai asta mosla bahai motomo tai piyas bo motomo aboni bagui hingke piyas kisa noromwi phaikhe hingke nang puila tabo o tok bwswkwi bwkhano siri sinai tambage hingangkai mangso bisingo piyas bahai bai asta mosla bahai hapnani bagui te kuno mosla riyakho bono tabo piyas bai kolai nagranai kaham khaiye obo haike songkha hingangkai kuno bwswkwi bwkha bahai manamyata mane baksangke rugui rogui songo rugui bwtwi rok khibio abo hai khlaina naingya nahadi tabo kisa som rirwnai som to mangso bisingo hamna nai diba bagi som sakang rwnai ke swtwi borwnai 1 চামচ som 2 চামচ rirkhang চামচি konba kaini চামচ rirkhata getabo koli rirwnai taisa kahamkai mix khairwnai tambagi hingangkai tabo mix khairkhangkai o bwtwi nongkhornai bwtwi aboni ge tabo obono piyas rok bai khe mix khai kholobwi rirwnai kholobi rwmaya gulo khulogui naigena phap phaikhe khulogui naikhe nahadi bwtwi nongkhorka go o jorao tabo ang kisa koloi tabo khai hasing risum mosok thang huljak rirnai tambage o bwtwi tongsani no o bwtwi bai no bini mangso bising bahan bising roga hapnani bagui ta tes hapnani bagui tabo o jorao rirnai mosorok no ke mosorok rirkhangke tamo hingangke taisa bwtwi nongkhorpinai o mangsoni mane bwswkwi bwkhani bwtwi nongkhornai ta aboni bagui rirkha ang mosok kwthang huljak tai hasing risum huljak no rirkha omo ruibo tabo mix khainai tam bagui hingke je tabo tebo bwtwi nongkhorno mosoro rwmani aboni bagui hingke o bwtwi rok bisingo habwi thamai hingangka ekdom thogota mane tok bwswkwi bwkhano ka mo haikhe songkha ka belai no thogo nahadi mobono bahaino hai mix khairikha tabuk mosorok no bahaino mix khairikha taisa kaham kai mix khairikha ta mix khaimani agolong kai powder mosla no bo joran ririsina ang jira powder ririkha jira powder ta kisari rwana jira powder ririkha ampore khe mosokothi guri bo kisari rwana mosokothi guri gamsungno non thani doina powder tongkhai norok rudi tai onek mosla rijana khai jai mano gamsukbai no belai no thoknai sungno risina angkhai tabo kaham kai hai mix khai ripiuka nahadi mix khai rikha tabo hai kol nai koli hai khulugui naikhe angkai nahadi bwtwi bwswk kwbangma nongkhor ko bwtwi ni bebak no phranai tambagi ko bwtwi phrankai o mosla rok jotono bisingo hapnani bwtwi bebaksa bwswkwi tai bwkha bisingo aboni bagui get bono tabo kaham kai taisa hai songnai ta kaisa koimung norok jodi no ani channel o kwtalang tongkhai noro ani channel o subscribe khairedi tai ani video no like redi tai share khaide nongni friends tai family rong no asuk no hambai get noro ano comment sinya robo tapok dita nahadi kolte hengkai ranai thangka bwtwi ekdom obono kaham kai phranai ekdom thok nongkhori rwnai phranmang thok nongkhori haine jokhon mangsoni thok nongkhor kangkai aprose bwtwi nahadi kolmang norok nugui tongkhana thok chere khai nongkhormani khamsi hai mane srap kata abo haingya sak no kol kha nahadi obo kuno bwtwi kwrwi kha twi kwrwi kha obo thok se chere ngui tongkha o jorao hingke tabo ang bwtwi kisari noromo haike bo chaimano omo haike karan khai bo chaimano angkai kisa bwtwi rirwnai bwtwi ganang khai chanani bagui hingke bwtwi sungno rirwnai obono taisa hai muphun pinai
tabok taisa koliri rikha bwtui rwui ke bono kutuk rwui taisa haino hai ta kisa phoranai ta bwtui ge kisa gono khai chanai ta ke norok bwtui riyawi karan khaibo cha khai belai no thogo aba haikhe pano norok chai mano gai bwtui kwbangma afruno mangso to munjak ke haibano angkhai bwtui kisa rwui chana hwnui bwtui rikha amo haikhe kutungma balok hangke kisa kolui naikhe hangke gonong khana hadi kutungma balok khaba gonong gei thangka hangke tabo bo hor ok khai rega hangkai taisa haino hai gonong phinai aboni bage ang tabo o jorao muni thangka ba doina blai kisa rena doina blai rwui kisa kolui renai doina blai rkhai bo kheno motomo nahadi mono tabo koliri risnai doina blai rejak nahadi hor op khai rega hangkai no gono singi thangka mo haikhe no chana hne ang songmani ge tabo obono kholobui tonsinai norok kutung kutung bo chana khai chai mano khakhayo norok buji mankhana hnai tok bwswkwi bwkha songkha hangkai omo haikhe songkha hangkai bahai kwrwi belai no motomo thogo angkhai belai no bwswkwi rok no thokjago taisa norok bai haino hai malainai next video tini ni bagui singni sitang hambai।